¡Incoming! Si creías que los estrenos del lunes fueron fuertes, los del martes son épicos. Toma nota de la mezcla explosiva que ya debes tener en tu radar. El regreso del favorito gourmet. Campfire Cooking in Another World with My Absurd Skill. Temporada 2. Vuelve Mukoda y su fiel lobo Fenrir. Nuestro oficinista, con su habilidad de supermercado online, regresa para cocinar platillos irresistibles. En este mundo de fantasía, si amas la comida, la aventura tranquila y los antojos, esta es tu dosis semanal de relajo. Romance y drama escolar con golpe. Cheetos is in the Remune bottle. No te dejes engañar por el dulce título. Saku Chitose es el chico popular y frío de la escuela, pero su mundo se tuerce cuando le encargan rehabilitar a una chica solitaria. Un drama romántico con personajes complejos y ese toque de melancolía que engancha desde el primer minuto. Acción pura y crimen sin límites. Ninja vs Gokuro. ¿Qué pasa cuando un ninja moderno se enfrenta a la mafia japonesa? Puro caos. Esta es la guerra milenaria entre ninjas y yakuzas, que promete combates brutales, estrategias sangrientas y una acción directa, en las calles del Tokio moderno. Y ahí los tienes. Desde cocina reconfortante hasta peleas a muerte. ¿Cuál verás hoy mismo? Déjamelo saber en los comentarios.